Шупашкарта ҫак кунсенче ҫамрӑксен Тӗрӗксен ылтӑнӗ фестивалӗ пырать. Унта Раҫҫейре пурӑнакан тӗрӗк халӑхӗсен ывӑл-хӗрӗ хутшӑнать. Тӗрӗксен ылтӑнӗ – вӗрентӳ лаптӑкӗ. Ҫамрӑк хастарсем влаҫ тытӑмӗнче, культурӑра тата бизнесра ӗҫлекенсемпе тӗл пулаҫҫӗ, тренингсемпе сессисене хутшӑнаҫҫӗ, историпе культура пурлӑхне упрас тата тӗпчес енӗпе тунӑ чи лайӑх ӗҫсемпе паллашаҫҫӗ. Форума 14 регионти 160 ҫамрӑк хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Иван Моторин премьер-министр вӗсемпе тӗл пулнӑ май пирӗн республикӑра тӗрлӗ халӑх килӗштерсе пурӑннине палӑртрӗ. Эсир те ҫак енсене ӑша хывасса шанатӑп терӗ вӑл. Форумра пире проектсем ҫырма вӗрентесшӗн. Ҫав направленипе малалла та малалла пире аталантарасшӑн. Эпир хамӑр районсене кайсан е хамӑр ҫӗршывсене кайсассӑн проектсем создавать туса малалла ҫавсене развивать тӑвас.